Hai guys, kembali lagi dengan aku Ezar. Kali ini aku mau upgrade CPU di PC Dell Optiplex 790 USFF. PC ini pertama kali dirilis pada tahun 2011 menggunakan CPU bawaan Intel Core i3 2120 dengan dibekali 2 core 4 thread. Dan kali ini aku akan upgrade ke Core i5 2600S yang aku beli dengan harga Rp95.000. Oke, langsung saja kita ke videonya. Pertama, kita buka baut pengunci covernya. Kita bisa menggunakan obeng. Namun, karena di sini sudah pernah aku kendorkan, jadi tinggal aku lepas pakai tangan. Kita geser covernya dan kita lepas bagian cover front panel. Lalu, kita buka pengait di bagian bracket hard drive-nya dan kita angkat. Selanjutnya, lepas kabel SATA dan pin power. Tidak lupa juga dengan kabel CPU cooler. Lalu kita angkat perlahan CPU fan-nya dan kita lepas fan tersebut dari heatsink. Setelah itu, kita lepas 4 baut yang menempel di heatsink menggunakan obeng. Kemudian, bersihkan CPU coolernya dari thermal paste yang menempel. Kita lepas prosesornya dari motherboard dengan cara melepas pengaitnya terlebih dahulu. Tidak lupa kita bersihkan juga prosesornya dari thermal paste. Selanjutnya, kita ambil prosesor yang baru dan kita pasang ke soket CPU. Kemudian kita kunci pengait CPU-nya. Setelah CPU terpasang, kita beri thermal paste. Oh iya, thermal paste yang aku pakai mereknya Deepcool Z5. Kemudian kita pasang kembali heatsinknya ke tempat semula. Dan kencangkan 4 baut tadi.
Setelah semua baut sudah dikencangkan, kita pasang fan-nya. Dan jangan lupa kabel CPU coolernya. Selanjutnya kita pasang kabel power SATA-nya. Dan kita pasang bracket hard drive ke tempat semula. Kemudian kita pasang kembali cover front panelnya. Jadi itu tadi video upgrade CPU divisi Dell Optiplex 790 USFF. Terima kasih sudah menonton sampai habis dan sampai jumpa di video berikutnya.